¿Qué onda, banda? Yo soy Jovan y hoy les voy a presentar mi bike check. Bueno, yo tengo unos puños, unos Odyssey, la verdad no recuerdo el modelo. Llevo muy poquitos con ellos y casi no han aguantado. Mis Barons son unos Odyssey. Como manubrio o barra tengo un BG Bikes Rosa Brava. Muy bueno, la verdad, ya tengo unos 8 meses con él y no me ha dado batalla. Tengo un poste Profile Racing. Mis internas son unas With the People. Tengo una tijera Federal, la verdad no recuerdo el modelo, es de tapón. Mi masa delantera es un Stranger Crux. Mi peje izquierdo es un Dark. Del derecho también es un Dark, pero este trae una funda de plástico. Bueno, mi cuadro es un Cult OS B3. Este es medida 21. La verdad yo quería agarrar un cuadro 21 para ver que también salía y pues me he sentido muy a gusto con él. De asiento tengo un Cult. Tengo un pivotal Shadow. Mis pedales son unos Odyssey, los Twisted. Tengo unas palancas BG Bikes. Mi plato Avance, Corona como quieran decirle, es un BG Bikes también. Mi centro mid es un BG. Mi cadena es una GBN de medio eslabón. Mi aro trasero es un HJC. La verdad han salido muy buenos. Mi peje izquierdo es un Cult y el derecho es un BG Bikes con funda. Mi Free Coaster es una Federal B3 y la verdad ha salido muy buena, se la recomiendo mucho. Bueno, yo tengo unas llantas Free de Churchill, llevo aproximadamente menos de 2 semanas con ellas y la verdad me han salido muy buenas. Las medidas son 2.45, son muy anchas la verdad y bueno, eso me gusta a mí, ¿no? Unas llantas anchas. ¿Cuál ha sido tu mejor experiencia en el BMX? Pues mi mejor experiencia es siempre que vas a un truco nuevo, porque, no sé, cuando caigo y veo que lo dices, así como de, oh no, por Dios. ¿Cuál ha sido tu peor experiencia en este deporte? Mi peor experiencia fue una vez que estaba calando backflip de una rampa hacia un colchón de los inflables. O sea, ese día casi lo caía, la verdad. Estuve como en 5 intentos que la caía bien, pero se me iba poquito la bici, ¿no? Y digo mi peor experiencia porque ese día llegué a mi casa literal con las piernas todas raspadas y no se me quitó el dolor durante una semana. Fue bonito, pero esa ha sido mi peor experiencia, la verdad. ¿Cuál es la parte favorita de tu bici? Pues la parte favorita de mi bici son las llantas, porque yo desde que empecé quería unas llantas Primo Stewart Churchill y pues hasta hace 2 semanas me dio el gusto de poderlas poner ya. ¿Cuáles son tus riders favoritos? Bueno, mis riders favoritos yo tengo 3. El primero es Kevin Peraza, creo que es el rider favorito de todo el mundo. El segundo es Netzer Parada y el tercero Chad Kerley. Ellos 3 para mí son los que más se la rifan en el BMX. Y ya, ¿no? Ya. con Julio y con Güero, como siempre, como de costumbre, y se va a tirar un bar a ver cómo sale.
Yeah. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Recuerda que si te gustó, dale like y suscríbete.